Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raul at taga Bulacan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel, kastamutan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Raul kumalatan ti yawag mo kanyak. Iti agdamamanang agnanaedak diti Bulacan ngem tubuak iti Ilocos Sur. Naisarungak diti Bulacan ta dituyak nga agtrab-trabaho manang ket dituyak meten ana ikamang. Isu na laeng tanasapa apimusay ti asawak ket napanawan na kanyak ti maysa nga anak mi. Isu ni Shasha. Ket ditoy nga agtayek ti pakasaritaan ti biag ko, ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Good morning, Papa. Good morning, Iha. Nasapakan sa itabi mango na. Kababain nga minumala daw kay di office, gapo kanya. Kasta ka di, anak? Oh, come on. Okay lang, Dayjay. Total, masapsapa mo ti sekretarya ka sumsumrag. Kababain nga rod nga agur-uray ka, Papa. Ay, naiha, nairwama kon. Nanipod pa'y idi. Amukmut ka ta nabayag ka nga ag-prepare amapan iti pagadalan.
Sorry, Papa. No, saan ka nga sorry, iha? Obligasyon ko timang itulod kan kay di pagadalan. Amumat adyak makaid na, aging kay ti saan ka makadanon iti pagadalan nyo as safe. Thanks, Papa. Apapalan da karon di school. Ngamin, college sa kanon, ngam itulod kan sukunan dakpay lang iti pagadalan. Kasta ti kinapatag mo kanyak, iha. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. So I make sure na itulod kan sakbay ang mapanak iti office. Okay, thanks again, Papa. O sige, agar mo sa tangarodan, Papa. Tapno makapuler sakmutan. Iti kasta, saan ka amalate iti office mo? Okay, agar mo sa tangarodan. Naagting ako dito office. Ado man na trabaho ti masapul nga si kaswag. Naimbaglakit din, tada ti sekretaryak akanayo na mangtultulong kanyak. Naitulod ko matan ti anak ko di pagadalan. Iso na nagsakak manin niyag trabaho itag malmalem. Patpat gakunay ti anak ko. Iso arumbang lang nga salwadak. Manipod ngamin pimusay ti asawak. Iso lang nga tinagtaytayikan ti lubong ko. Diyak ba yun sumursurot kadagiti kagayam ko na rumrumwarda mapan agaliwaksay. Obligado ak ngamin namang sukon iti anak ko. Tadyak ipalubos ngagmaymay sa nga agawit. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na no bilang laeng. Diyak lakit di mapakawan ti bagig. No dadaga sa mapasamak kan ni Shasha. Nasaya at simangpat kayon nga agama. Apag husto, nakaluto ni Inday. Imbagak ngamin na masapa nga agluto, tama nga numasapa kayo nga agawid nga agama. Katjak nagkamali. Nasapa mo't ngamin anayring Pasko tagiti trabaho kiti office manang. Iso nasapa nasukon ko ni Shasha. Balasangan di anak mo. Dandani pa yan agturpos iti college. Apay ngamin asuksukunan pa'y lang. Amunan ti agawid. Di ka katsumurot ka dagiti gagayem mo, tapno makaaliwaksay ka mat, Raul. Saanen manang. Ti importante, masukon ko ti anak ko yung universidad. Amo matadyak piyaran niya agawid niya agmaymay sa. Ay na, Raul. Manipod pimusay di asawam, impamaisamod ti panawan mo kini Shasha. Nalipatan pa yun ti bukod mo apagragsakan. Mabalin ka pa'y ang mga asawa no kayat mo, tapno adabot kad kadwam. Apay ayaday tati pampanunutam manang. Katada kayo mo't ka ni Sasha kad kadwag. Umanayin aliw-liwag ang makitkita kayo adway ti anak ko manang. Saan nga agnanayon nga aday ti sibay mo ti anak mo, Raul? Kasanod no makaturpos, kat makabirok tubot na iti trabaho na. Alangan mo't amapan mo pala ang sukunan iti pagtrab-trabahuan na. Ay, manang. Day tati kanayon ko nga ibagakan ka. Dumteng to ti aldaw ang mga ramid iti bukod na abiyag ti anak mo. Kasanon, numakiasawan ton. Ay, jakbay kaya ta panunutan day ta itamanang. Makitan to, no dumteng day ta nga aldaw.
kumusta ti panagadal mo, Shasha? Okay mo, tita. Excited ak nga rodan. Taumadanin ti graduation mi. Huwag nga paiso. Dandanin ti graduation mo. Ay, kamaudyanan na. Nagbunga amin a sakripisyo yo kan ni Papam. Wan nga rod, tita. Nang runa ni Papa. Ado arigat na kanyak. Agpaiso day tabalasang ko. Nakita mo't no kasano ti panangipatagkan ka ni Papam. Impabaysa na ti panawanakan ka kan iti trabaho na manipod pimusay day di mamam. Iso nga roda kayat kumot asubadan amin arigat ni Papa kanyak, tita. Babaan iti nakalpas ko iti kursok. Hanya nga iti planom kalpasan ti graduation mo, iha. Kayat ko ti agreview adagos kan ag-board exam, tita. Marang makapasaak, kat agbalinak ton anaan-anay a CPA. Sigurado amaragsakan ni Papam iti dayta a planom, iha. Para ka ni Papa amin dagiti nga aramidak, tita. Kayat kung agbalin a proud kanyak ni Papa. Sigurado dayta, iha. Nasigbot ka. Di mo pulo sinukir ni Papa manipod uming ka. Iso nga amok a proud na proud kan ka ni Papam. Nadya ko na mga ibagam, iha. Agpakadak ko, Papa. Ada nga minaskan alapasan mi a group work mi. Kaano dayta? Inton bigat, Papa. Masapul nga mi na malpas. Mapan kami kumaiti-balay-tibay sa kaadalak. Amo mo tadya kaya't amapmapan kay ti sabali a balay, Shasha. Hanggang kapot masapul a malpas yun dayta a group project. Sige, palubusan ka. Hanggang siya ka mismo ti mangitulod kan no sa di naman dayta a lugar. Kan sukunan kayo doon nalpas kayon. Awagan nakto. Agyaman nak, Papa. O sige, ibagak to kadagiti ka grupo nga itulod nak. Amangan no adan tumayat a makikuyog kanyak. Waniha, sige. Ibagam kadakwada ta itulod kayo iti papanan nyo a lugar. Ka-istrikto iti anak ko manang Emmy. Masapul nga itulod ken sukunek iti pagadalan. Kastamot no adda papanan na. Siya ka mismo ti mangitulod ken mangsukon metlaeng ken kuana. Ngam awan apulos tinangeg ko apa nagreklamo manipod ken ni Shasha. Gaputaam muna apara iti pagimbagan na metlaeng ti araramidak. Yal alikakak nga minunay ti agmaymay sa nga anak mi, iti day di pimusay nga asawak. Ti anak ko laengan tinagtayekan ti biyag ko, manipod agmaymay sa akon amang isaksakad kan kuana. Jakmetan ng asawa manang, gaputa jak kayat nga adda sa bali apakaiturungan ti imatang ko, kastamotan ti panawon ko, no diket ni Shasha laeng nga anak ko. Papa, graduation me next week. Excited ka din, iha? Of course, Papa. Excited akon. Ngamin, nagbungan ti sakripisyo yung kanyak.
Oray siya, ngamin agturpuskan. Ket amo kakas kanyak, maragragsakan mo't ni mamam nga daitan iti sidong tinamarswa. Arapapi ngamin adwa ken ni mamam daytoy anak. Sayang nga rod, Papa. Saanan anauray ni Mama ti panagturpos ko? Sana bali iha, tanatong palen ti arapa apmi para ken ka. Apaman ang makaturpusak, ag-review akto adagos, Papa. Kayat ko ti ag-take adagos iti board exam. Tapno fresh pa ang dagiti inadal mi ti pagadalan. Kat sapay la ko mata makapasaak. Di ka agdanag iha, amok akabaalam dayta. Nasaririt ka. Ngam di mo lipatan akidawan ti panaraba iti Diyos kan kawan. Wan, Papa. Kanayon at awatak ti panaraba iti namarswa. Kan daw-dawatak kasapay la kuma. Tamataginayon ti kinasalun at yu ni tita. Tapno maimnas yu pa'y ti bunga dagiti sakripisyo tayo. Amok adi nakabaybay anti Diyos anak ko. Namnamaem amatunoy mo amin nga rapaap mo. Congratulations, iha. Happy graduation. Thank you, Papa. Kamaudyanan na. Nalpasan ti amin. Naggraduar kan. Board exam lang ang ti kurang. Amok akabaalam dayta. Ikagumaak para kan ka, Papa. Kada kayo kan ni Mama. Oh, thank you. Maragsakan na ka talaga para kan ka, Shasha. Ni tita ngay, apesan nga imay. Ay na, aday je balay. Isuti mang supervise ka dagiti may sagana. At ang amin, insagana mi abas sita pagsasangwan tayo kadagiti kagayim tayo. Ha? Kasta ka di, Papa? Wen, iha. Sungaalan, umaykan. Siguradong agur-uray daitan. Nang runa dagiti bisita tayo. Sige nga rod, Papa. Mapantayon. Oh, kumusta nga iti na si Kasum, iha? Okay mo, tita. Mangrugi ako nga ag-review. Kat kalpasan ti sumagmamano abulan. Exam minton. Lalaingam, iha. Tapno take one kalaang iti board exam. Sapay la ko, tita. Kabaalam dayta. Abok, iha. Tita. Kasla makitkita ko no kasanun to ti kinaragsak ni Papam. No naan-anay kanton nga accountant. Uray siyak, kasta unay mo taragsak ko, tita. Tanaaramid kung tinabayagan at tartari gagayan ni Papa. Wen, mapasabak day ta, iha. Basta di mo liwayan ti agkararag iti namarswa. Congratulations, anak! Nakapasa ka iti board exam. Agyaman, Papa.
Para kada kayo iti day di mamaamin dagitoy abaligik. Nagbungan ti amin na sakripisyum siya. Kat amok nga dayo ti madanon mo ita. Tamaysa ka na certified public accountant. Agaplaya kadagos iti trabaho, papa. Iti kasta, makatulong akmatan kada kayo. Iha, aramidam day ta para iti bagim. Di nakpanunutan, napiksak pa'y. Kabalak pa'y ti agtrabaho. Basta, kayat ko, apaman ang makabiro ka kiti trabaho, agrelax kayo matan, papa. Wen, aramidak day ta. Sana bale, ta sumagmamanula at awanan, agritero aktumatan. Nagbiit ang naglabas ti panawan, manang Emmy. Aging ga nagbalin anaan anay a CPA ti anak ko, ani Shasha. Siyak siguron ti kararagsakan a tao kadagidi a kanito. Amok nga agbalinton anaranyag ti masakbayan ti anak ko, gaputa na tunoynan ti arapaap na. Saan nga rod ang nagsayang iti panawan ni Shasha? Nagsapol adagos iti trabaho, apaman ang nakapasa iti board exam, kat saan mat anapaay. Nakasarek iti may sa akumpanya dito'y Bulacan ti anak ko, kat na nga to adagos ti saad na iti kumpanya, ang nakasarekan na. Shasha, harabiin. Apay nga itala nga sumangpot ka. Ay, nagawis ngamin dagiti katrabahwak, papa. Napan kami ti bar. Masansan mo't ngamin na mapaspasamak ti kastoy iha. Amo mo't ang madanagan no kasta adi ka pa'y lasimangpot. Papa, saan ako lobi nga basit? Kabaala ko na salwadan ti bagik. Iha. Papa, kaya't kung ti agina na. Nabanugak. Inton bigat tayong tulangan ng agsarita. Sige. No isuti ko na. Ala, inkangarudan iti silid mo. Sige, papa. Payakas lang nakaununag ti pampanunutem, Raul. Mapampanunot ko lang ta anak ko, manang. Kasla nagbaliw nga minan ti ugalin na, manipod at dan trabaho na. Saan la asikati nakadlaw iti dayta? Uray siyak. Kun masansan pa yun nga agawid iti tanga trabi. Imbagak mat dayta ken kwa na manang. Nasairak lang iti sungbat na. Takabalan na kanon asalwadan ti bagina. Wan, ngam babae ti anak mo. Amang ano adadakar sa mapasamak kan kwa na iti kasta nga aramidan na. Naitangar ti pagdantanagak. Mano atawan natin artaripatok ti anak ko. Tapno may paayak lang iti nasaya at amasakbayan. Amok dayta. Amok nga impaay mo ti amin para kan kuana. Daytan, day kanayon nga ibagbagakan ka, Raul. Saan mo ang makontrol nga agnanayon ti anak mo? Nagruna no addan iti umno nga edad. Manang. Masapol nga aklunam ti kinapudno. Saanan ang mabalin at ikayat mo ti kanayon ang matungpal.
Ikararag talaga na sapay lako ba? Tawan to ti mapasamak a pagbabawyan na iti tungpal biyag na. Mangrikrik na iti dayto ang mapaspasamak manang. Kaslawanan patag ko iti anak ko. Ang amuray no kasta. Adaklat ta kanayon ditoy para kan kuana. Anya ti ko naman napatag nga ibagam kanyak, anak. Amo kamaklaat kayo iti bagak papa. Nga masapol ama amuan yun ti amin. Sige. Ibagam no anya dayta. Masikugak papa. Anya? Masikog ka kunam? Nay, agore ka. Sino tinakasikog ka? Katawan pa'y matinyam amo makaayan ayat mo. Saan ko akaayan ayat ti ama ti sikog ko, papa? Anya? Kasano napasamak dayta? Saan kayo matgay magayan ayat ngam nagpasikog ka kenkwana? Kasano amom dayta alalaki nga ibagbagam? Inyam amo ti may nga office mate ko, papa. Kanayon akadwami, tunggal rumwar kami nga agkakaopisinaan. Agkalugaran da kami ni ti office mate ko. Malagip yu ka di, nga adamay sa agundaway, at nga trabii akon anak kaawid, kan nakainumak. Wen, iha, kat matantanagan ak unay idi na nangururay kan ka. Iso dayay ti pan nakapasamak ti amin, papa. Adda na pasamak kada kami iti day di arabi. Ngam di kayo danak? Takderan na tinapasamak kada kami. Ngam, amom ka din day ta alalaki. Kaya't ko asawan, amomon anya ti kababalin na. Tinapatag, bigbigan na nga iso ti ama ti anak ko, papa. Kaya't ko ang makasarita da ita lalaki siya. Anya ti trabaho na? Messenger iti bangir nga opisina, papa. Anya? Messenger? Ihatitulado ka tao. Certified public accountant ka. Ngam tinutupam ti may sa messenger. Saan ka nagpampanunot? Kas nakunakon, tinapatag, bigbigan na nga anak na to'y sikog ko, papa. Anya kamatan, iya. Di mo pa'y inikan patag ti ado arigat nga agpadpada. Dagiti sakripisyo tatap no makaturpos kalaeng. Hita, kastala nga lalaki ti pagtungpalam. Napanan ti utak mo, Sasha. Kasladyak pa'y lamamati akas siya tinagbanagan ni Sasha manang. Nagsakit a panunutan na kalpasan dagiti inararamid ko para kankuan. Awan matlagayam ti pagmamaayan na. Nga magdadatan ti kinapudno Raul. Napasama kan ti pagbutbut ngam. Nga maawan maaramidam ta kinayat dayta ni Sasha. Kasla nagtupak kanyak ti langit manang. Kilata na po ka ti inararapap ko ang nasayat ang masakbayan ta anak ko. No kaano ang nagbali na profesional, santo pa'y lamapasamak kan ko na ti kastoy. Anya ti nagkurangak. Awan ti nagkurangam, Raul. Impaay mo ti amin mo. Di mo pulos pinanunot ti baghim.
Isu adi mo ko mapabasulan tabagim, Raul. Manang. No adaman rumbang ang mababalaw. Isu dayta ni Shasha. Saan mo ta panaguyaw? Hanggang nasaysaya at kuma. Nukas matlakan ko at ipagtungpalan na. Dayta nga ro ti paglading itak unay, Manang. Awanan ti maaramidam. Adan iti umno nga edad ti anak mo. Tapno ag desisyon para iti bagina. Ken iti masakbayan na. Oh. Tinasaya at nga aramidam. Paumayom dito iti lalaki. Tapno makitam. Ken makasaritam. Kasladyak kabailan, Manang. Rumba nga iturturad mo. Babae ti anak mo. Uray saan asikat ti agdesisyon. Masapol ama-amamom day di alalaki. No may parbang matlaang nga iso ti agbalin nga asawa ti anak mo. Oh. Sige, Manang. Ibagak na itakan ni Sasha. Agpaisumat kit diti ko nam. Masapul amam-amok matday jay alalaki. Ada kamin, Papa. Nasaya at met. Ala, agtugaw kayo. Naimbag arabi iyo, ma'am, sir. Si Kani. Iso ni Lance, Papa. Lance, ni Papak. Kan isumot ni Tita Sandra. Nasaya at mo na nakapasyar ka, Lance. Talaga kaya't daka ama-amam mo. Tita. Pasensyaan yun ni Raul. Talaga nakla at iti kinapardas na iti paspasamak. Lance. Amom ka din ti kasasaan ni Shasha. When, ma'am? Kahit anati plano yun ita. Tagastan ti kasasaan ti anak ko. Nakasagana ka mangitakdar iti napasamak kada kami, sir. Baro ka kadi. Awan asawam. Awan, ma'am. Nasayaat. Awan anak mo. Ma'am. Ulitek. Awan anak mo. Ada, ma'am. Adnya. Ada anak mo. Papa. Oh. Mano ti anak mo. Dua, ma'am. Diyos ko. Kunak nga awan asawam. Nga maapay nga dadwa nga anak mo. Papa, saan da nagkasar iti ina dagiti anak nga? Amom amin dagito'y Shasha. Apay di mo impakamukan niya. Raul, agkalma ka kumalaan. Manang, kasano nga agkalmaak. Agasam, amo ni Shasha nga dadwa nga anak da ito alalaki. Ngam di na pulos impakamu ka data. Saanan nga importante dayta, Papa? Tinapatag, adda dito'y ni Lance. Kat aklunan na nga iso ti ama ti sikog ko. Amom ka di da ito asinarek mo, ha? Adda responsibilidad da ito alalaki. Adda anak na. Kapailam nga aklunan da ito. Nga adda anak ta agbalintong asawam. Wan, Papa. Tinapatag. Adda madakkalan nga ama ti anak ko. Tsak pulos namnamaan dagita pa nagrasrason mo, Shasha. Tsak lapulos impagarop. Papa? Bayampay laang ni Papam. Nakarkaron adi na maaklon tinapasamak. Nangruna ita, tanaamuan na nga dagaya man anak ni Lance. Awanan, Manang.
talaga naulawan di ka anakam. Kinasaritak ni Sasha. Ngam talaga natangkan ti pangadang na makitan na itiday di lalaki. Anyamatan di anak ko. Awanan ti maaramidan ta, Raul. Nangadangan di anak mo. Kat talaga pinili nanday di lalaki. Imbagak pa'y kan kwa na asaan nga agdanag. Tadatamot nito'y amang tulong kan kwa na. Aging ga iti makapagpasngay. Kataan niya tinsongbat naman ang. Di na kanukayat nga awan mabangunan nga ama ti anak na. Isabay amon. Itadmon ti pamalubos mo. Panawon matan tapno ipaayam ti panawon ti bukod mo apyag. Saan ka nga umububing, Raul? Deserve mo matagbalin ang naragsak. Uray iti sumagmamanulaangan apanawon nga adda kapay abiyag. Saan mo nga italiti bagim iti anak mo? Agaliwaksay ka mat. Manang. Ipaay mo noan niya ti pagayatan na. Nagbalinto na saya at tibiyag na. Pagyamanan tayo iti Diyos. Ngam, saan mo't nga idaw-dawat? No saan to ngagbaligi? Adatan tulat ta mga klulukan kwa na kan iti anak na. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo, Raul? Tapno saan anadagsan ti serken abiyag ni Sasha nga anak mo? Nagsakit manang. Jay anak ko nga inyal alikakak iti tungpal biyag ko. Kat pimanaw iti danak iti apagdarikmat. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti day di agundaway. Ado alwa ti nagarubos kanyak. Ngam saan ang nagsardeng ti kabsat ko anang patpatigmaan kanyak. Ingkar karigatak nga rod nga inaklon ti amin. Ita, agdandanan da Sasha kan ti lalaki ang nakasikog kan kuana. Ikarkararag ko asapay kuma, ta saan to nga agbabawi ni Sasha iti sinarak na. Kan maaklon nanto kuma, nga adda sa bali pay a responsibilidad anas kan asangwan ti lalaki ang nakasikog kan kuana. Kat no addan tuman pa nagbabawi na, kat mapanunot nanto ti agsubli iti danak, nakasagaan aklat ta mangawat kan kuana manang. Taday takat nga rod ti akam tayo anaganak. Ti mangibangon iti anak tayo no maitublak. Kan ti agbalin anaragsak, no naragsak met dagiti anak tayo. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Nang runa kadagiti naganak amang ipatpatag-unay kadagiti anak da. Agyamanak iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Raul. Raul, pagayam ko, dayawan ka. Sika ti maysa nga ehemplo dagiti naganak. Akabaalanda nga isakripisyo ti amin. Gapo iti nalabas a panangipatagda kadagiti anak da. Pudno ti ko na ti kabsat mo. Asaan nga agnanayon a maiturong mo ti anak mo iti kayat mo a pagbalinan na.
No dikat kas naganak, rumbang nga adda kalakanayon amang suporta kan mang palagip kan kuana, no kasta ama isyasi iti taltaluntunan na adalan. Kararag ko asapay kuma, taagbalin anaragsak ti anak mo, iti dana asinurot na. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Belen at Agala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naragsak abaro atawan, daytoy inakyabra sa kada kayo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay lakumata na parabor ti idadateng ti baro atawan kada tayo amin. Kan sapay lakuma, tagnanayon ti ingkay pananglinglingay kada kami amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Belen manang Tagala Unyonak. Idinasarakak daytoy channel yo, kanayonan nga agdengagak kadagiti uploads yo. Ngamjak laing pagarop, adumtang tigundaway, maawi sakmet nga agipatulod iti padas ko, takayat kumat nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kuma tamapagasatan ama ikan biyag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbagta si Mangput kan lakay. Apay aya, anya tinapasamak ka ni nanang. Pasensya ka na, diyak ngamin makapanaw iti trabaho kita imawag ka. Kalaat ngamin anaulaw ni nanang itay nakariing. Diyak mo tan amo ti aramidek, iso nga inawagan ka. Pinaliiw ko payakas iti kunam, ngam idi maulaw lata. Nagpatulong ako iti kaaroba, kat impan min ni nanang iti ospital. Katanya nga iti kunada iti ospital. Naimbagtasanda nga in-confine ni nanang. Ngimato ka no ti presyon na. Kayat na ko mga i-confine, tapno maobserbaran. Ngam di namot kayat. Nakarkaro ka nung agsakit, no agtalinaod iti ospital. Naimbag tayo manugot da sana ma-confine. Nagpirmaak asaan tayo nga umanugot ama ospital. Dahil langan ti inaramid da. Talaga nga minama di apa confine. Sa nabali bakit no? Daintad da nga agas na. Damat intad da. Kan obserbaran ka no. Aging ga iti maibus ti agas na. Sapi nagsulpang ni nanang. Numabalin di na kaya tagtumar iti agas. Belen, ay woman no kasjay tapno agtumar. Nariga ta sakit high blood, bakit? Tridor day ta sakit. Talaga isungarod nga nadak, mga no agatake manen. Sapay la kumata sa anin. Sige, agpalas ka nga rodon tagida sarakon. Amok anabanog ka ng isuro. Sige nga rod, mabit lang, Belen. Mapanak makitsenda, bantayam ni Lola, muwan? Nanang, di kay agdanag. Siya kunti makaamo ken ni Lola. Amangan no kayat na ti rumwar. Bayam laeng. Basta surutam amangan no sa bali ti pagawidan na. Apay nga min akas jay ni Lola. Talaga akas ta ti bumaket anak ko. Ken medyo agkabaw nga minan ni Lola. Iso nga anusan tayo. Kasta ka di, nanang? Sige, mapan kayong nga rudon. Adama kan iji lamisaan, amang mabisinan ni Lolam. No kayat namot titinapay, adamat anak. Nanang, mangan kamin token ni Lola. Sige, mapanak nga rudon. Makaamukan ka ni Lolam.
Apok, kasla awan ni nanang mo. Napanan na ka day. Nagpalingki, Lola. Ha, adati kunam. Nagbuya iti sinay. Kunak, nagpalingki, Lola. Saan na nagbuya iti sine? Ay, nagpalingki gayam. Nya ngay tinaramid na ijay. Nagadupay lamakan dito ibalay. Agagatangan na, Lola. Kaya't yuti agmerienda. Sana po. Kayat ko lang ti agtugtugaw di tarwar. Kayat ko ti agpainit. Ala, umay kayo, Lola. Rumwar tayo. Orayon tayo ni Nanang. Mala, umay kagarudan, Apok. Bakit? Kumusta ni Nanang? Medyo nasaya at matanlakay. Saan na nakasidi akanayon ang maulaw. Dakkel at tulong dagiti agas nga intadakan ko na. Iso asim mayati marikrik nana. Kaya't ka di asawan dayta? Nga agbalinan ang maintenance na dagijay nga agas, lakay? Wala. Talaga para maintenance sa amin dagijayin. Ngayon masapo lang maipacheck up lat tamit. Tapno may baga ti doktor, nagnanayon ng adagijay ti tumaran ng agas. Ay. Oh, hapa nagsinay ka Belen. Ada ka di problema? Mabainak namin kan kalando. Amok mo ta makamkamtud tayo. Gaputa si kalaang tagtrab-trabaho. Ita, mainayon pa'y dagiti paggastusan para kan ni Nanang. Anya kumangay ti rumbang nga pagbain ng Belen. Agas sawa ta. Rumbang lang agbinadang ta sana ya. Lando. Iso pang asim ta di mo panunutan dagiti gastos. May pamuspusan day ta. Numasapol nga agdoble kayo dak, aramidak. Nanang kumatan ti inam. Iso arumbang lang nga ipaay kumut ti amin na pagkasapulan na. Agyaman naklakay. Di kagdanag. Agaramidak mo't iti pamuspusan. Tapno makatulong akken ka. Belen, saanin ang masapol. Ti anak ta, kan ni Nanang laangan ti asikaswam. Panunutom nga da sakit ni Nanang. Masapol ang mataripato ang naimbag. Pursito laang ti matmatgadan ti asawak manang Emmy. Kat eksakto laang apara iti inaldaw a pagkasapulan mi. Ngam nanayunan ti paggastusan mi, idi nagsakit ni Nanang. Amok amarigregatan ti asawak. Ngam aramiden na ti amin, tapno maipaay na ti pagkasapulan mi iti inaldaw. Kat dayta ti dayawag unay kankwana. Nasingpet ni Lando nga asawak manang. Ken nagagat. Awan na pulos ti mangag mo a reklamo. Uray jakon maasasikaso no dadduma. Gapo iti panang tartaripatok ken ni Nanang. Lakay, agar mo sar kayon iti anak ta. Amangan numala daw kayo, aldawan. Si Kangay, mangan kamutan na bayat ang nakaturog pa ni Nanang. Wanmot ngamin, Nanang. Nagsapa kayo pa'y nagriing. Wan nga rod, sapay nala daw ka naturog iti rabi. Okay la ang lakay. Ala, umuna kayon amangan. Didak panunutan. Agiddan kaminton amangan ka ni Nanang. Bakit? Di mo mutunay Agi na nakamit. Amangan na agsakit kamit iti kastangar aramidam.
Di nakpagdanagan ko nakmet. Kabailak daytoy. Medyo marigata naklang itakan ni Nanang. Nang runa no agpasikaso launay. Talaga kasta, Belen. Anusan tayo ni Nanang? Kakaasi ka mo't, Nanang. Belen! Belen, nakariingan ni Nanang. Pukpukawan na kan. Wan ngagpaiso. Sapay di kay pinalpas anangan. Di na kamin panunutin. Makaamo kami dito eh. Alan, mapan mo kitaan ni Nanang. Tama nga na masapol na. Jay uniform mo, ada ije kwarto anak, jay balon mo, ada ditan. Ikabin mo laangan itibag mo. Uwan, Nanang. Sige nga Rod, tamapan ko pa'y kitaan ni Nanang. Nakariing kayo matgaya man Nanang. Ay, babisin akon, Belen. Kaya't kundi mangan. Ala, umay kayo nga rodan Nanang. Umay kayo manganan. Ay, papanak pa'y kayang bisipan nyo. Itulod na kanak ko. Tama nga numay kaglisak. Sige nga Rod Nanang. Nanang, mapan kamin. Belen, mapan kamin bakit? Sige lakay. Ala Nanang, umay kanta si bayan ka mapan ijaban nyo. Sige, anak ko. Bakit? At to'y tinasweldok. Makaamo ka namang yan anaya, kadagiti amin nagagatangan. Agyaman naklakay. Ay, wan gayam. May bibusan di agas ni Nanang. Kan masapul nga agbayad iti tuition di anak ta. Sakbay nga ag-examen da. Sigurado nga rada kurang tinasweldok bakit? Lakay. Sana bale, remedyo lang di pagbayad ta anak ta iti tuition na. Una magatangan amin nga agas kan dagiti kasapulan ni Nanang. Pasensya kan lakay Nainayon pa itan dagiti kasapulan ni Nanang. Anya kalakit din aya Belen. Di mo panunutan day ta. Sana bale, makaraos tayong tumutlaeng. Tinapatag, may paay tayo dagiti kasapulan ni Nanang. Tapno matidog pa itibiyag na. Nagsayaat ka talaga lakay. No sabali lang nga asawa, nagbalinan ariri dagito ang mapaspasamak. Sabali akadakwada bakit? Napatag kayo unay kanyak. Ken napatagmutan kanyak ni Nanang. Nanang, kumusta tirik nayo? Saan kayo ka din na maululaw? Ay, saan anak ko? Naimbag lang ang tada ni Belen na kanayon akad-kadwak dito'y balayaw. Rumbang lang Nanang. Isa diyo ba'y antibagyo Nada masapul yo, di kay kumabumdeng ang mga ibaga kada kami. Noon niya ti kayat yo akanan, ibagayo lang, tagatangan tayo. Ay na, mababain akan kanlando. Nainayon akpayatar-tari patuin nyo. Di yo pang panunutan day tananang. Basta tinapatag, nakaradkad kayo. Umanayon day takada kami. Masapul nga agimbag kayo, tapno makita yo pa adumakil tapu ko yo. Ay, rumbag lang lando. Kaya't ko pa'y makita ti apoken kwa na. Apo adagos Nanang, agturpos pa yung batasak ba makiasawa? Ay, huwag mo nasaririt dyan akyaw. Amo ka makaturpos. Iso nga ikagumaan nyo apagadalan, anak ko. Wan Nanang, isong nga ikagkagumaktag trabaho, tapno may paimita amin nakasapulan na. Nagkasat ni Belen, tasika tinakiasawaan na landaw.
Naimbaklaan, tasika ti pinili na. Gaputa siya tayo ayatan na, nanang. Anya jay bagam ako namlakay? Bakit? Ada na panunot ko apamuspusan. Barang guminawa mo ti panagbiag tayo. Ha? Anya lakay? Kaya't ko tagtrabaho ija abroad. Anya? Agabroad ka? Panawan na kami? Belen, sumagmamanulaan mo't atawan. Ada nga minti ibagbaga di katrabaho mabalin mi apag-applyan ni Macau. Ket kasla kayat kumet. Lando. Babaeng da ito yung aramidag. May paay ko dagiti kasapulan nyo. Saan kaya makamtod? Kan makaurnong tayo, bakit? May paay tayo pa iti amin na kasapulan ni nanang. Lando, no kayat mo ti agabrod gapulaan ka ni nanang. Saan mo ta masapul nga aramidom dayta? Aklunek, karaman ni nanang kadagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak Belen. Isa pang nga asim ta palubusan na kuma. Sumagmamanulaan mo't atawon ti kaadda kejay. Ikarik, apaman na makaurnungak, ket nadanton umda sa pagnegosyo ta. Agawid akong dito Pilipinas. Maala, sige, no isuti ko na. Suportaran ka nga ron iti dayta a planom, Lando. Oh, agyaman ak, Belen. Napanunot nga ron ti asawak ti agabrod, gaputa makitkitanan a medyo marigatan kamin manang Emmy. Kanti kang ronaan a pinanunot na, kat dagiti kasapulan ni nanang. Ad-ad damanen nga inayat ko ti asawak, gapu iti impakita na apanang ipatag na iti inak. Idi damo, medyo narigatanak a nagadjas iti kaawan na. Gaputa daydi ti damo agundaway, amaya dayo kada kami ti asawak. Ultimo ti mismo nga inak, na ikawamat iti kaawan ni Lando iti den nami. Kumusta kay batan ni Lando iti abroad, anak ko? Nasaya at matnanang. Nag-video call kami di rabi. Kumustaan na kayo? Ay, imbagam ko malidlidayak. Gaputa pinanawan na tayo mutan. Talaga maikawa akit ikawan ti asawa, manak ko. Uray ni Lando nanang. Sigurado nga ikarkarigata na nga iliw-liwag ti iliw na kada tayo. Nang runay ti anak mi. Naimbaglaangan tamakumikom iti trabaho na. Nagkasat ka, tanilando, tinakiasawa, manak ko. Awan, ti makunakan kwa na. Napalalo, ti panangipatag na kada kayo, iti anak mo. Dakala pagyamanak dahi iti Diyos nanang. Takas ka nilando ti impaay na katakunay-nay ko iti biyag. May sa responsable nga ama kan asawa. Kan kang ronaan na. Manangipatag iti nakaikamangan na. Ay, puno dahi ta anak ko. Kat dahi ta ti pagbay na kunay. Nainayo nakpay apampanurutan na kan paggasgastusan niyo. Mga no iso ang nag-abroad, gapo kanyak. Gapo ka dagiti na inayon nga agas ko. Kanda do mapaya pagkasapulak.
Nanang, di yu panunutan dayta. Talaga akayat ni Lando ang maipaayan na tayo itinasaliwanwan a panagbiag. Isungaan na danyo ti Baguio, tapno makadenada kayo pa itinapaot. Rusyak lamay sa. Kontento ako diti biag ko dito irabaw ti daga. No kas pangarigan, panawanan, tapno ipulang ko ti bulod ko abiyag. Nakasagana ako na dako. Kapu, tamok nga dalilan daw apang ibadyak ka na kayo nga agina. Tila ibagbagayo nanang. At idog pa'y tibiyagyo. Ramanan nyo pa'y dagiti nagrigrigatan ni Lando iji abroad. Lando, kumusta kan di talakay? Hello, Tatang. Kumusta kan? Nasayat mo't anak ko. Kas makita yung mo't ni. Medyo limok mo gak. Uwan nga rod, Lando. Nagmayat ita ti pamagim. Saan nakas ididamom ti sumangput dita? Uwan nga agpaiso, Tatang. Ni Nanang nga kumusta? Tumtumaran nakadimot lang dagiti agas na. Wen, di ka madanagan. Dua kami iti anak mo amang itad ka dagiti agas na. Gumatang kay ti ado a prutas, Belen. Tapno iso ti kanin na. Tapno pamiksa ti bagina. Kanuray da kayo iti anak ta. Di ba iban ti Baguio? Okay, Tatang. Di ka agdanag. Uray si kamot lakay. Ang mga nob-abuson mo ti bagim iti katatrabahom. Anadam ti bagim, ha? Di ka kadagdanag, bakit? Ayun gayam, ipawit ko ta alawan sinton bigat. I-check mo tulangan iti bangko. Agyaman naklakay. Anak, ti kahit mo ipagatang ka ni Nanang mo. Ibagam tapno gatangan na. Awan, Tatang. Kanayon nak nga igatangan ni Nanang. Kasta ka di. Ngamnada kayat mo, ibagam ka ni Nanang mo, tapno gatangan na. Agpagatang to kano dita. Ado kano ti kayat na apasarabo inton agawid ka. Day talaga yam. Sige, ilistam ti amin na kayat mo ipagatang dito anak. Tagatangag amin. Wan, Tatang. Sige nga Roden. Maturog kayong tapno di kayo mapuyat. Nakaturog sa ni Nanang. At alam mo tirabi Sige nga rod lakay. Aganad ka dita Bye. Bye-bye, Tatang. Nanang, nakariing kayo ka din. Aldawan, bumangon kayon, tagar musar kayon. Belen, anak ko. Apay kas na tilangayon, Nanang. Ada ka dirikrik na inyo. Maululawak manan. Kaslag pipikil ti kagudwa bakik. Anya, ay Diyos ko, mga numatatake kayo, Nanang. Masapul ang maitaray kayo di ospital. Adak ko. Mabitlang, Nanang Mapanak mang kita iti pangiluganak kada kayo. Masapul ang maipan kayo di ospital. Hello, Lando. Bakit? Apa ngay mau? Ni, agore ka. Aksang sangit ka kadi? Lakay, intaray mininanang iti ospital. Apay, anya ti kasama ka ni Nanang? Naatake ni Nanang, Lando. Katawan pa'y puot na aking gaita. Anya ti kahit mo asawan? Kumatos ni Nanang, lakay. Anya? Kumatos? Wan, kadelikado ka no ti kasasaad na. Gasla siya kabalan na mapukaw ko ni Nanang, lakay. Belen,
Patip karam di pa kinakam mo bakit? Lagi pa mata kayo lang anak tatadda dita. Sapay adayo ang kada kayo. Lakay. Agkararag tayo asapay ko ma. Sa malasatan ni nanang tinapasamak kan kuana. Padasak tagpakaday tamok tagawit. Kaya't ko ang makita ni nanang. Sige man garod lakay. Kanayon na ka malagip manipod pimanaw ka. Ika gumaam ti agawid na mabalin. Hello? Lando? Oh, Belen, apay ngay mawag ka bakit? Kalkalpas tala nagsarita di kalman. Kumusta ni nanang? Lando, agawid kan. Pang-aasim. Ulan, Belen. Talagang agawid Orornusok lang dagiti masapol ang masikaso dito Kaya't ko makita ni nanang. Kumusta di ka sa saad na? Nakaputan? Lakay. Awanan ni nanang. Natayin. Anya? Belen, di ka kumamat mangrabak iti kasta. Sana ka mangrabak. Sana na nakalasat ni nanang. Pinanawan na tayon. Unay mo't din. Di napaimot na uray ni nanang. Isa pang asim tagawid ka. Urayan na kalando. Agawid ka. Nanang, hada akon. Ngamunay na dinakmutin na uray nanang. Di na nabailan ti pa nakaatake na lakay. Sumagmamanungal daw anak ko ma. Kunak no makariing matlaang. Ngamin laylayon na mutin. Diyak pa'y pulos na kasarita ni nanang sakbay apimusay. Nanang, apay nga pinanawan na kamin. Para kada kayo ti panagsakripisyo ko di abroad. Tapno may paayan kayo ti napinta sa panagbiag. Ng pinanawan na kami mutin. Kanayon nakamalagip. Sakbay ti pan nakaatake na. Dayawan na ti kinasaya at mukanukan kwa na. Belen. Amo ka naragsakan ni nanang iti sidong tinamarswa. Kas iti naibaga na iti kalabas. Naragsak ka no amang ipulang iti bulod na abiyag. Gaputada ka no apang ibatyan na kada kami iti anak mo. Amo na ka no adi na kami baybayan nga agina. Na yan ni nanang. Ngam di ka nagbidot nanang. Diyak to baybayan dagit aginak. Kat ikarik nga ipaayak ida iti napinta sa panagbiag. Akas iti inkarik idi kada kayo.
Dandanin ti panagsublim lakay. Anya iti planom ita? Ilapas ko lang ang ti kontratak, Belen. Agawid akton. Awanin ni nanang akad-kadwayo dito eh. Sigurado ka? Di na kami pagdanagan iti anak ta. Kabaulan mi mat. Nakaikad din akong, Belen. Diyak to nag-renew iti kontratak. Adamot na numdas nga ornong ta. Kan may isa, awanin ni nanang nga pangipaayak kadag iti daduma pagbambanugak. Amumot bakit? May sa tiin na marason, no apay akinayat ko tinagabrod idi. Takayat ko kumapay nga umatidog ti panagbiag na. Saan mo ta napasamak? No iso da ita ti desisyon mo, suportaran ka lakay. Kan maragsakan akmat, nang runa ti anak mo, numaamon na nga agawid kanton kalpasan ti kontratam. Talaga ka sa taramidok, bakit? Panawon mo tentap nagdadan na tayo manen. Saan tayo ton ngagsisina? Kaya't kung adakit isiba yung agi na, tap no mabantayak pa iti panagdakkel ti anak ta. Nagsubli nga rod ti asawak ijay Macau, apaman ana itabon ti inak manang Emmy. Kasta unay ti ladingit na, tatimay sa atao apagpaayan ko mati panagsakripisyo na, kat pimusayan. Kasta kapatag ti inak iti asawak manang, banag apakaragsakak unay. Kinunana alapasan na laangan ti kontrata na, kalpasan na, ag for good ton dito Pilipinas, tapno saan kaminto kanon nga agsisina pay, kat mabantayan na pay ti panagdakkel ti anak mi. Mamati akmet asadino man ti ayan ita ti pimusay nga inak, maragsakan dayjay, gaputan na ulilan na kami man iti apu ko na, sigurado adi na kami matbaybayan ti asawak, kaskari na iti sango ti bangkay day di inak. Daytoy ti pakasarita akmanang. Kat sapay kuma, tanakaibati iti liwliwakan adal, kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Belen. Pagayam a Belen, makapaladingit at talaga ti ipupusay ti maysa nga ipatpateg. Nga malaksid iti dayta, awanan ti sabali pay anakitak a makapaladingit a pagteng iti insalaysay mo. Dayawak mo ti asawam, gaputan na idumduma ti panangipateg na kada kayo, karamanan ti inam. Patsyak nga adu kadagiti dumdumngeg tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Sapay kuma ta iti panagawid ni Lando, agtultuloy tinasaya at alinangan nyo nga agpapamilya. Kano anyaman dagiti tarigagayo iti biag, sapay kuma tamagun udyo, babaan iti tulong tinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad tinagan arino at taga Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, ilingad na klangan itinagan arino, taga Benguet akmanang.
Ngam sakbay na, kayat kayo apagyamanan amang bukbukal iti dayto a programa, gaputa babaan kada kayo. Mangmangagan mi manan daytoy a drama, apagaayat mi adangdanggan dito'y lugar mi. Nang runa, idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Naimbaglaangan tanasarakan mi ti YouTube channel yo, kat nagsublimatan ti sigod aliw-liwami. Naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, barang mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal, kadag iti padak adumdumngag. Napasamak na iti apakasaritaak, idi kabambanwagak pailaeng manang. Rugyak na rudan, ti agsalaysay. Ne, Rino anak, apay kay takalaang anagawid. Nasipgatan Nagatindog nga minti pila di paradaan mamang. Kan sobra ti traffic. Sa bagay, agpaiso day ta nga ipagbagam Rino. Uwan mamang, mabayagan ka lang arudan nagpilang agura iti jeep. Mabayagan kan tupay langan nakatugaw iti unog ti jeep. Gapo iti sobra traffic. Ay, kaasi ka mo't anak ko. Amok anarigat na ita, tanapasarak mo't idi. Nga maamok anakarkaro itatad adun ti tao, estudyante, kanlugan iti kalsada. Agpaiso day ta mamang. Isong arun nga umapalak kadag iti adang motor na. Tanadaras da makadanon kadag iti lugar kayat da papanan. Ay na anak ko, uray na daras da makadanon iti papananda. Ngam delikado mo't taado dagiti madisdisgrasya iti motor. Mamang, dagiti lang saan nga ganan na di matis-disgrasya. Ay na, saan mo ang maibagaday ta anak ko? Talaga delikado ti motor. So abayami da. Uray mabayag ka makadanon iti papanam basta natalgad ka. Adayo iti disgrasya. Un mamang. Malaing kagpalasan tamangan tayon ton. Tapno masapa ka ang makainan na. Tirik na ti dati motor na. Nagragsak siguro. Saan ka na makipila pa iti jeep? Kun saan ka madukutan ka po iti traffic? Rino! Siguro. Nagragsak no da motor ko. Saan ako na marabya na kanayin niya agawid? Rino! Ay, sapay ko matamad da anak mo iti motor. Rino! Itay ka pa'y kauawagan. Ha? Ni, anya day di mamang? Itay ka pa'y anak ka matider dita. Maladaw ka anak ko. Anya ka di ayati pampanunutem. Kwa? Pasensyakan mamang. Diyak mo tin nang agtibagbagam. Anya ayati pampanunutem. Nagadayo tinakaiturungan dagita matam. Ha? Ni, awan mo't mamang. Adala na lagip ko. O sige nga ron mamang. Agpalisan tapno saan ako na maladaw di pagkadalan. Narigatan. Dandanin ti kasangay ni Rino lakay. Anya ka tati sagot na kankwana. Awan nga agpaiso. Special day tangal daw para ita anak ta. Iso arumbang lang nga special mo ti regalo ta kankwana. Anya nga tayo ti regalo ta kankwana ang mabalin ng aramaten. Kinapudno na ada amok lakay. Hangam jak kayat aday jay ti itad na kankwana. Ne, anya nga data? Motor. Motor? Agure ka. Mayat data Ang mapay adi mo kayat nga iso ti itadakan kwa na. Ay na, delikado ti motor.
Saan ka di nga adu dagiti madamdamag tayo ang maak-aksidente iti motor? Katsak kaya tamay santo ni Rino kadakwada. Bakit? Apay nga minayakas ta ti panunot mo. Sana mapasamak day ta tanaan nad ni Rino nga anak ta. Nabayagan nga agreklamo di anak ta. Marigatan nga gawid, gaputa atidog ti pila iti jeep. Kan sobra ti traffic. Kanayo na marabyan nga agawid. Makabannog samot ti kasjay, bakit? Sa bagay. Ay, uray pa'y. Talaga mabutengak. Ang mga noon niya pa'y ti mapasamak iti anak ta. O di kasarita ta na imbag. Bagbagaan ta kanayon agan na di panagmaneho na iti motor. No bilang ta ipaay ta day tagankuana. Panunutak pa'y na imbag. Talaga ngamin nga agdwa-dwaak. Kan madanagadak. Bakit? Di kagdanag. Naanad ni Rino kunak lang arutin. Patsanak ka di. Mamang. Oh, anya day jay anak. Ada ka di ibagam. Asidagan ti kasangay ko, mamang. Huwan nga rod. Ay naag kasangay kagaya man. Anya nga iti plano para iti day tangal daw anak ko. Anda ko makidawag, mamang. Anya day ta. Kaya't ko ti madan iti motor. Talaga nga minamarigatan ako na mapanji pagkadalan. Kanayo na traffic. Ken kastamot lang nagawid ak dito balay. Motor? Oh, kasla na dagsa na pagdesisyonan day taabanag anak ko. Saan ka di nga imbagakken ka delikado ti agmotor? Dakkel ti may tulong ti motor, mamang. Saan ako na marigatan ka po iti traffic. Ken mas makaimpudak pa'y. Ngam ti kanayin nga agkommutak. Nadardarasak pa makagdang iti pagadalan. Pampanunutak laeng ti karadkad mo anak ko. Narigat ti biyag ita panawan. Rumbang laeng ti panaganad akanayon. Maawan ka diti sa bali na kayat mo anak ko. Awanin, mamang. Panunutan nyo ka diti convenience sa may pa iti motor kanyak, mamang. Dakla tulong day ti panagadal ko. Sige, panunutak pa yan na imbag anak. Naskan amayuman nga umuna day taken ni papang mo. Kanayon ko nga idagulit ka ni mamang, akayat ko ti maadaan iti motor, manang Emmy. Makatulong ngamin daytoy iti ipapan ko iti pagadalan, nang runa no sobra ti traffic. Ngam talaga nga ada panagkadkad ni mamang, gapu kadagiti madamdamag na adisgrasya iti motor. Diyak nga rod sinardengan ni mamang. Ingkarik nga aganadak iti panagmanehok, nukas pangarigan, taikandakon iti motor. Sa anak nga rod anaawanan iti namnama manang, agingga iti maysa nga aldaw. Sigurado ka din iti dayta akolor, lakay. Wen, amumot anang isit ti paborito akolor ti anak ta. Wen nga agpaisoan niya. Naimbaglaangan ta nalagip mo. Siyempre mabalin ayamot malipatak dagiti paborito ni Rino.
Sigurado ka kadi iti daytoy a desisyon ta? Wen, sigurado ang maragsakan ti anak tayo ti daytoy asagot ta ken kuana. Ken kang runaan na. Masigurado kung agannad iti panagmaneho na iti motor. Talagang amin ang mabutengak. Amumot no kasano ka delikado ti motor. Mamin ano ayang ibagakken ka asaan a delikado ti motor. Lakit di tanaan na agmaneho. Saan kang agdanag? Ta kanayon ko apating maanan ti anak ta. Apay, sika, naanad kaya? Ne, siya kapay di kunam. Awan to pa'y ti oray basit la agarumyada na alak iti panagmut-motor ko idi. Pangas ka talaga. Ay, sus. Sige nga rudan. Regalwantan iti motor ti anak ta. Happy birthday, anak! Ha? Naragsa ka pa nagkasangay mo, Rino. Agyaman na ka, papang. Mamang. Mala, umay ka. Ada sorpresa mi ka ni papangmukan ka. Ha? Anya day dyan, mamang? Basta, umay ka, anak ko. Alan, umay kan, Rino. Mapantayo dyan likod ti balay. At dahil dyan ti sorpresa nga agor-oray para kan ka. Agpaiso ka diti makit-kita, mamang? Papang? Motor? Nangisit ang motor? Amuming amin na paboritom tinangisit anak. Iso aday tati pinili mi akulor ti motor nga isagot mi kan ka. Kat sapay la kumata magustuam. Kaya't kulawan ay papang. Mamang, kat agyaman na kada kayo. Amumino ka sa nutirigat mo no da papapanam anak ko. Nang runa no da klasem. Ngam agbalin ka kuma responsable. Aganad ka kanayon. Kan saan kuma napartak ti panagpataray mo iti kalsada. Uwan mamang, ikarik. Aganada ka kanayon. Kat ulitig tagyaman kada kayo kan ni papang. Ala, o sige, tinasaya at intay pa'y mangan. Nakasaganan ti makan para iti kasangay mo anak ko. Katapama na malbas tayo ang mangan, mabalin mo tumutin nga itesting ti kabarbaro ang motor mo. Talaga nagpintas dito ang motor, papang? Siyempre, talaga pinili mi tinapintas para ken ka anak. Imbag man tayo manugot ni mamang, papang? Di na kaya tamadanak iti motor? Talaga di na kayat. Ang minaramit ko ti amin tapno maalukoy ko. Masyanak nga mininkan ka, akanayon ang marabyan nga agawid. Kan kastaunay ti bandog mo. Naimbaglangan ta naalukoy yo, papang. Namin ano nga minya imbagak ni mamang at talaga kaya't ko ti motor. Ngamsan nga manugot. Amumot siguro no apay adi nakakayat amadaan iti motor, anak ko. Uwan, papang. Kaputa talaga delikado ka, no? Ket saan na kayat ni mamang nga may sagmakak? Nasayat mo't tamaawatam ni mamang mo. Ang minaramit ko ti amin tapno maalukoy ko nga ikanda kay ti motor. So asapay la kumata kanay na aganad kay ti panagmanehom iti motor. Naawatam ka di.
Wen papang, ikari kakanayon ak nga ganad. Siguradom laeng, Rino. Di mo ko maipaayan iti rason ni mamang mo nga agbabawi. No apay nga manugot nga ikanda ka iti motor. Wen papang, di kagdanag. Ikarik data. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Mamang, papang, ulitak tagyaman kada kayo. Talaga nagpintas ti motor a regalo yung kanyak. Kat ikarik nga ganada kakanayon iti kalsada. Sapay la kuma, ta makatulong ti regalo mikan ka, iti inaldaw nga ipapan mo iti pagadalan, Rino. Talaga dakla tulong, mamang. Takas iti nakon, sana ko na marigatan na makipila, tapno makalugan na kiti jeep. Ken, sana ko na maladaw gapo iti traffic. Wen, anak. Sana na maibos ti oras mo ang makipilpila. Kung saan ka na mabannog unay gapo iti traffic. Wen, papang, talaga dakkalagin awad ay ti para kanyak. Amom anak, maragsakan kami kan ni papang mo. Tama gusto am unay ti regalo mikan ka. Kat naskan mat nga ipakitam ka na kami, asaan kami ang nagbidot iti panagtalag mikan ka. Wen, mamang, panagnikak kada kayo asaan kayo nagkamaliin ikandak iti motor. Amo mata narigat a desisyon para kada kami daytoy, anak. Di motor kat saan laeng a simple a regalo. Tandaanam dayta. Wen, papang, saan kayo apayan? Wow! Grabe pare! Nagpintas matanday tabaro ang motor mo. Siyempre regalo kanyak day ti dagiti dadakkel ko. Napartak ka di matladay to'y ang motor. Wen, nga masapul nga ganada ka kanayon. Taday tatiin karik kada mamangkin papang. Inkarik nga agbalin na ka-responsable ti panagmaneho kiti motor. Okay nga rod pare. Amumat. Ado talaga ti madisgrasya iti motor. Nasaysayatan day aganad. Tapno saan na may sagmak. Pudno day ta pare. Napintas talaga. Pati kolor na. Amo dami na day ti paborito ka kolor. Iso nga iso tintad da kanyak. Talagaan na patagkaunay kadakwadan niya. Pudno day ta pare. Iso ang nagasatak. Takas kadakwada ti nagbalin a dadakkel ko. Unay aragsak ko, ididimtang ti kasangay ko. Ta motor ti regalo kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Nabayag nga minapanawan a kinumkumbinsir ko ni mamang nga igatangan dak iti motor ngam talaga saan nga imanugot. Gayam, saan mo't nagsardeng ni papang anangalukoy ka ni mamang. Gaputa makitkita na tirigat ko asumsumrek iti pagadalan. Agingga iti napaanugot na mutlaang ni mamang. Iso nga idire nagaluandak iti motor, ingkarik nga agbalinak a responsable a motorista. Ididamo, jak pulos ida pinaay. Agingga iti maysa nga aldaw.
talaga nagmetag motor. Parpartakak pa eh. Jaski, pulis na kita. Parparandak. Isardang ko ti motor ko. Mabalin ka diya makita ti lisensyam kan registration ti motor? Sige ma'am, mabit lang. Atoy. Agyaman ak. Medyo napartak sa unay ti panagpataray mo iti motor Kasla agdardaras kan sa, sir. Ma'am, pasensya kayon. Maladawak nga minin iti classic. Iso siguro ajak na puta na pimartak ti panagpataray ko iti motor ko. Estudyante kagayam. Amom ka di a violation ti overspeeding iti kalsada? Pasensya kayon ma'am. Saan na maulit? Pasensyaan ka. Ngam kasi tinakon-akon ada violation mo. Masapul a matikitan ka. Ma'am? Masapul nga ipatungpal ko tilintag. Tatrabahok dayta. First offense mo daytoy. Sige ma'am. Awan ti maramidak. Tatalaga amat abasol ko. Anya na ito'y anak ko. Apay nga da ticket mo. Pasensya kayon mamang. Diyak na puputan na napartagayam ti panagpataray ko itay. Isa na ti liwak. Overspeeding ti violation ko mamang. Maladawak nga minan itay. Isa diyak mo tin naputan nga overspeeding ak gaya man. Daytaan ti bagbagak anak ko. Malagip mo ka diti kanayon nga ibilin mi kan ka. Nga agbalin ka a responsable iti kalsada. Saan lang aparakan ka? Ngam para mo't iti sabali at tao. Diyak malipatan dayta mamang. Pasensya kayo talagan. Saan na maulit? Saan arabak dayta napasamak, Rino? Mamang? Kat, kasano nga rod dayta ticket mo? Masapul na bayadak ti multa dayto mamang. Tapno masakak ti lisensyak. Sige, ibagam ka ni papang mo, tamapan yun to bayadan inton bigat. Kat pangaasim ta saan mo nga ulitan day ta nga inaramid mo. Madandanagan ak tunggal amok nga agmanmaneho ka. Saan na maulit mamang? Ikarik. Maladawak man na iti pagadalan. Makamuditan. Awan mo't siguro ti mayra na pulis ita. Awan ti makasipot kanyak. Partaka kung tagpataray ti motor ko. Masapol na sana ka maladaw. Nagmayat tagpataray ti napartak. Nagalis ti kalsada. Ti preno ti motor ko. Talaga nagalis ti kalsada. Matumbakon. Anyaya ti mapaspasamakan ka. Itay payasaan ka makaid na. Diyak man mo. Manipod itay pimanaw di anak mo. Agtib-tibayo akmutan. Mga nutila pang panunutan manen. Agtalag ka dita anak mo. Kasano adya kagdanag? Natiliwan di anak mo iti overspeeding. Kaya tasawon day ta, talaga napartak nga agpatpataray iti motor.
Di mat nagkareadinan ulitin saan aya. Isa pagtalnaam da ita panunot mo bakit? Awan ti ta ka sa mapasama kita anak ta. Sapay lako mahlakay. Ni, anda umawag. Si Kantimang sungbat. Sige, mabit laeng. Hello? Yes, siya man ni Rino. Sino da ito eh? Nurse? Apay, anya tinapasamak? Diyos ko. Sige, umay kami adagos dito ospital. Bye. Bakit? Agsukat ka, darasam. Apay aya, andyan ang kwiti panakisaritam iti telepono. Mapantay tamot lang iti ospital. Nadisgrasya ni Rino. Diyos ko. Anyamot tanti kasto ang napasama kiti anak ta. Daytoy entay pagbutbut ngak. Anya ti ko na ti doktor. Sana nasayaat. Masapul ka no ang maputad ti kandikit at akyag ta anak ta. Taiso tinakaro ang nadangran. Anya? Ay, Diyos ko. Kaasibot ti anak ta. Ngamimanugo taklatan. Tati napatag. Si bibiyag ni Rino. Kasano amaklon ti anak ta tinapasamak kan kuana. Narikat na ito'y para kan ni Rino. Awanan ti maaramidan ta. Tinapatag kunakmadan. Si bibiyag ti anak ta. Kasano nga ibagata na ito'y intun makapuot. Diyak amo. Nga masapula sa portaran ta anak ta. Saan ta baybayan? Uwan, masapul nga agbalinta na tibker. Agtitinulong tayo. Tapno malasatan tayo na ito'y apanubok adimtang itibiyag tayo. Rombang lang. Di tayo umibot iti Diyos. Isulang ti makatulong ka na tayo. Mamadak nga dapay plano ti Diyos para iti pamilya tayo. Wala kay. Amok akabaalan tayo na ito'y apanubok adimtang ka na tayo. Adaasi ti Diyos. Napasamak ti pagbutbut ngan ti inak manang Emmy. Kalaat dagiti pasamak. Ngam amok abasol ko, iso ana aksidenteak. Kasla nagtupak kanyak ti langit, idinaamuak anaputad ti kannigid at akyag ko. Iti panaglabas ti aldaw, ininot anaaklon kumutlaang ti amin. Iso na laeng tamaysa akon a PWD. Kayat ko nga rod apalagipan dagiti padak nga agmut motor, nga aganad kayo kuma, tunggal adda kayo iti kalsada. Saan ang mailibak nga ado dagiti napasamak nga aksidente ti motor, gapu iti saan anaannad a panagmaneho. Daytoy apadas ti Jaktopulos malipatan a napasamak, idi kabanbanwagak manang Emmy. Ngam ita, naragsaka kon, kaduak ti pamilya, kat adamoten dua nga anak ko. Tuy pagayam mo, Rino.
Pagayam ko arino, pudno anagkas ang tinapasamakan ka, idi kabambanwagam. Kat amok asaan akas karina amalipatan, nang runa kat napukaw mo ti maysa at akyat mo. Ngam na bang aranak met, tana ibagam iti surat mo, anaragsak kaitan, akadwam ti binukal mo a pamilyam. Amok ang nagserbi nga adal to'y pakasaritaam, kadagiti na isem nga agmotor. Tapno agdoble an nadakuma, iti panagmut-motor da. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya.